Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada mobil balap. Wah, warna merah dan warna kuning. Hehehe, keren sekali ya. Kita kumpulkan. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini banyak sekali jenis mainan berjajar. Widih, widih, mantap. Kita langsung kumpulkan ya teman-teman. Widih, widih, lihat. Ini ada mobil truk tangki. Keren. Wow, ada kereta api Thomas. Mantap ya teman-teman. Wih, tank baja atau tank militer. Lihat, ada school bus. Mantul. Wow, ini mobil truk sampah teman-teman. Wow, lihat. Ini ada dump truk pasir. Mantul. Mobil kontainer box kargo. Mantap ya teman-teman. Lihat, ini ada mobil militer bawa roket. Keren sekali ya teman-teman. Wehehe, lihat, ini ada bus tingkat warna biru. Mantul. Wow, ini truk tangki Pertamina. Mantap. Ini helikopter tempur teman-teman. Keren sekali. Wadidaw, wadidaw. Lihat, mobil Lamborghini warna hijau. Mantap. Ada mobil balap McQueen. Mantul. Lihat, ini wheel loader super besar teman-teman. Wadidaw, wadidaw, mantap sekali ya. Lihat, ini mobil slender buat aspal jalan. Keren. Wow, mobil balap F1 teman-teman. Mantap. Lihat, ini patung apa ya teman-teman? Wah, ternyata Ultraman. Keren sekali. Widih, widih, mobil polisi lalu lintas teman-teman. Keren. Lihat, ini ada pesawat terbang. Wow, ada traktor off-road. Mantap. Ini MotoGP teman-teman. Keren sekali ya. Lihat, ini ada truk kontainer. Mantap.
Wow, mobil truk derek teman-teman. Keren sekali ya. Lihat, ini truk molen super besar. Mantap. Wow, ada truk tambang teman-teman. Ini mobil keren. Mantul. Lihat, ini super besar. Ada truk kontainer box super besar dan panjang teman-teman. Wah, rodanya banyak sekali ya. Mantap. Wih, dam truk pasir. Keren sekali. Wow, mobil balap warna merah. Mantul. Widih, widih, ini mobil truk mixer. Mantap. Wah, dam truk pasirnya warna kuning. Mantul sekali ya teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Ini ada speedboat. Mantap. Wih, lihat. Ini ada mobil monster. Keren sekali ya teman-teman. Wow, mobil pemadam kebakaran. Wih, mobil box ekspres ya teman-teman. Lihat, ini ada Jeep off-road. Wow, mobil ambulans. Keren sekali ya. Lihat, ada kereta api klasik. Yang terakhir, mobil truk tangki teman-teman. Keren sekali ya. Widih, widih.